Polis telsizine siparişiniz düştü. Abi 20 yaş altıyım, benim şeyim var, yasağım var. Tamam sokağa söyle çıkma. siparişlerin neymiş ya. Küçük bir jelibon abi, Haribo marka olsun. Jelibon, bir de markası Haribo mu Haribo olacak? olsun Haribo, abi. evet. Abi bir Red Bull enerji olsun bana şey. Red Bull. Ha. Küçük, en ucuzundan öğrenciyiz. Çikolata. Petito. Çikolata, Markası tamam. Petito olsun abi. Tamam sen evden çıkmıyorsun. Abi çıkmıyorum. Bir de cips. Çok Doritos. oldu bu biraz Doritos ama marka. hadi. Polis abi. Doritos tamam Doritos. Peynirli ayak kokan. Ayak Doritos, gibi kokandan tamam. olsun. Şimdi sen çıkmıyorsun evde kalıyorsun. Abi parayı biz veriyoruz, sen mi çıkma. Ben alıyorsun? alacağım sana, hadi bu benden Sen olsun alacaksın. ya. Hadi Aa, çıkma. verdiysin Hadi iki çıkma kere. evden hadi.